PYD te la pawl pen sermon khit ciangin ah nasia takin ngai ding hi hang cih tua na kiking unla. Tuni-in ah kum khat sungah i ngak pawi thupite honkhat i neih sung panin ah Pentecost, Jesu si kivui a thawhkik zawh ni 50 cinna pawi, pawlpi a kiphuh ni, vantung gam i tun theihna dingin ah Kha Siangtho hong kibuak ni ahih manin ah Pasian thu lamah tawmvei hun i la ding a, cih mah bangin ah tuni Sia Thangte in zong lungdam koh ni tuni-in hong zang uh ahih manin ah pawlpi zong i hampha a, dentak ciangin ah hun nuam takin a zangto lai ding hi hang cih zong kigen nuam hang. In Lai Siangtho simna mun nih khawng kong nei dih a, tuni-in ah ka lungsim sungah ka kigin khempeuh ka gen tantan hong gen sawm ka hih manin ah Pasian thu lamah i lungsim i honna dingin ah Jesu min tawh hong zawn phapha ing. Lai Siangtho a kisimsa hi-in ah i gen dingpi le i thulupi zong suak ahih ciangin ah Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4 hong sim ding in, tua panin ah Rom a lian 8 a neu 9na zong kong sim dih a, Pentecost Kha Siangtho cih bulphuh in ah thu gen ding hi hang. Pasian thu ngai ni. Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu thu um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin vantung panin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, Kha Siangtho in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Rom a lian 8 a neu 9na sim ni. Pasian Kha Siangtho in note sungah a ten leh note in ci le sa sungah na om kei uh hi. Pasian Kha Siangtho ah a om na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh Khrist Kha Siangtho a nei lo mite in Khrist mi ahi kei uh hi. Hih mun sanah Pasian Kha Siangtho, Khrist Kha Siangtho cih tua i bel, i lungsim sungah i bel ngaih pian ka lungsim sungah om in ah, thungetna tomno hun zang nuam hang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah Topa na tate lakah a lamdang takin na nong sem khin zo a, taksa damna ding, kha damna ding, Topa nong sepsa khempeuhte banah nangma thu tawh khatvei nangma thu gen dingin Topa ka dinga hih ka gen thu a ngai mi khempeuh a dingin a manpha nangma thu siangtho hong hisak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Lungdam hi, vekin tu kik ding hi hang. Pentecost ni in ah, Pentecost ni hong tun ciangin Jesu thu um mi khempeuh inn khatah a omkhop laitakin vantung panin ah Jesu Khazih in hong kamciamsa ahi Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ama thu um mi khempeuh kikhawlkhawm ahih manin ah tua ama thu a um, a kipumkhat, mun khatah a omkhawm mite tungah Kha Siangtho a vekun a ngah in ah hong tung kim hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in a kum 3 le lang hun sung bang phial vantung gam thu, Pasian thu hong nai zo hi cih nakpi takin ah ama kudai ngiat in ah thu gen in ah cina tampi tak damsakin, 4000te tungah na lamdang bawl hi. 5000te tungah na lamdang bawl hi. Galilee gamah khuapite khuaneute ah Pasian thu gen kawikawi hi. Jerusalem, Judea gamah zong Pasian thu gen kawikawi hi. Mi tampi takin Jesu thei hi. Jerusalem ah gualzo in ah a lut ni-in ah tua ni-in ah numei naupang amah a um mi khempeuh in Hosana, Hosana ci-in ah Pasian min tawh hong pai pan thupha ngah ta in ci-in ah pahtawi ziahziah in ah mi tam mahmah hi. Ahi zongin Jesu thu a um taktak, ama kamciam ngah dinga vei leh takah lunghiang lo a kipumkhat a a omkhawm mi 120 bekbek cian lai-a tuate in ah Pasian i kamciam ngak ngiungeu in ah Jerusalem nusia loin amau teng kilungtuakte omna munah Pasian Kha Siangtho hong kibuai Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu vantungah kilato ta, kahto khin ta. Nungzuite pen 12 a pha ding hi. Ahi zongin ah khat in taisan le hek in ah ama i khensatna tawh gui awk in ah si hi. Nungzuite Kha Siangtho tawh kidim nai lo hi. Ahi zongin 12 i phak loh phamawh ahih manin ah ci-in ah nungzuite in ah 12 a phak theihna dingin ah nakpi takin ah mi khat hong ngaihsun uh hi. Mi khat hong ngaihsut tak uh ciangin bang ci? Mi khempeuh candidate theih lo ahih manin ah hih Jesu i nungzuipite sawltak 12te lakah a kihel ding khat in sam lai ahih manin ah bangbang ahi zong tuiphumpa i khut panin ah Jesu a kituiphum a kipan vantungah a kahtoh hun ciang dong amah tawh a kikhawl, eite tawh a kikhawl Jesu a taisan ngei lo i tenkhiat loh phamawh hi. Hong cih tak uh ciangin ah mi tampite sung pan nih bekbek hong mu hi. Nih bekbek a muh tak ciangin ah nih hi leh lah 13 pha ding ahih manin ah 12 a cinna dingin ah tua nihte tungah nasia takin ah aisanna hong nei in ah thu ngen amau i ngeina mah bangin ah hong hih tak ciang Matthias a kici tungah hong tung in ah 12 hong pha kik hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian in ah mi hong zong in ah mihingte in ah Pasian i geelna a tangtun theihna dingin ah a zon hun om hi. Pasian muh mite hih khak pen hampha lua hang, Topa in minthanna tang ta hen. Matthias hong teel khit tak uh ciangin ah nungzuipi 12 hong pha ta in amaute in ah Jesu thugen, Jesu i kamciam taisan het lo in ah Jerusalem khua ah Jesu cih mah bangin ah Kha Siangtho hong kibuak masiah tua nungzuipi sawltakpi 12te le thu um mite amaute tawh simkhop 120te in ah thu hong ngen in ah van kah khit tak ciangin ah ni 20 i gensa mah bangin ah Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong ngah uh hi. Nang le kei in bang hang Pentecost thupi mahmah hiam cih leh hih Pentecost pawi pen Judahte ngeina ah a kibawl den pawi khat hi a, Israel mite in ah Egypt gam kantan in ah Pasian in kum 40 sung tawntung sehnel gam ah Pasian ahihna zia a mangngilh ngei lohna ding uh ahi zongin a nungta Pasian le Israel mite kikalah kizopna kip a om theihna ding banah thukhamte a piak khit tak ciang gamciam Kanaan gam a tun khit tak uh ciangin ah pawi thupite bawlsak hi. Tua pawi thupite a bawlsakna bang hang a bawlsak hiam cih leh Pasian in Israel minam pen minam picing a bawlna khatna hang a pha hi. Minam picing, minam ciaptehna sungah minam ngeina om hamtang hi. Minam pau om hamtang hi. Minam lai om hamtang hi. UN te in ah hihte pen minam picing khat hi, minam khat hi cih amau ciapteh theihna dingin amau upadi ah a tawm penpen 50,000 ahih kei leh 60,000 pha ding hi ci hi. A nihna ah minam pau nei hamtang ding. Zomi pen UN te ciaptehna theisak nuam dingin ah ei pau zang nuam lo in Mangpau bek zang leng minam khat hihna ciaptehna ki-qualify lo hi. Minam pau i neih loh phamawh. Minam pawi, mi a te i tukhua hi lo, Kawlte a i lak ahi lo, Mangte a i lak hi lo, ei tangthu i pu i pate pana a piangkhia ngiat minam pawi a om loh phamawh hi. Juente ciaptehna. Tua mah bangin Pasian in ah Israel mite Egypt pana paikhiatpih tak ciangin ah bang tawh kipansak hiam cih leh Paisan pawi tawh na pankhia a, minam pawi tawh na pansak hi. Bek tham lo in ah minam pawi bek tawh leitungah minam picing suak thei lo ahih manin ah minam lai na bawlsak hi. Sun 10 le zan 40 Pasian in Mosi tentan a piak khit ciang minam lai thukham 10, a thukham 10 bek hi lo in ah literature, Hebia lai Pasian na na piak, na na pia hi. Tua in ah hih minam pawi cihna sungah a tampi gen man kei zongin ah Paisan pawi a kibawl khit, a zing cianga pana kisim Sabbath nipi kal 7 khit cianga a kikna pen ni 50 cihna hi pah in ah, sagih mun sagih hi leh 49 hi ding ahih manin ah Sabbath ni hi loin Sabbath ni a zing ciang a ni 50 ni Pentecost pawi, Pente cih tak ciangin ah Greek pau in ah 50 cihna hi a, Penta, Pentagon i cih leh kiu nga a nei in kiu nga cihna hi in, US gama galvan, lam i gam hong kemte tawh kisai in ah a headquarter piu pen Pentagon, Pentagon hi in ah Penta cih tak cianga kiu nga a nei in cihna hi in, Pente cih tak ciangin ah ni 50 cihna hi a, Cost cih tak ciangin ah pawi, ni 50 pawi cihna pen Paisan pawi pana a kisim to. Ni 50 cin ni lian in ah Pentecost pawi hi a, hih Pentecost pawi pen bel Kha Siangtho Pentecost pawi ni in ah hong kibun ing i cih kamciam om lo hi. Vantung pana Pentecost ni in ah mi tampi tang kikaikhawm in cin, Israel mi tang kikaikhawm in cin, tua ni in ah Kha Siangtho hong kibun ing ahih ciang tua ciang na ngak hamtang un cihna zong kamciam om lo hi. Ahi zongin Jesu in bangci van a kah ma deuh in ah note in ah hih Jerusalem peuhmah na nusia kei un la, vantung panin Kha Siangtho hong kibuak mateng na ngak un ci Topa minthanna tang ta hen. Amaute in bang ni in kibun ing ciat thei lo hangin ah Jesu um hun beisa a, Jesu zong um mah hi a, ahi hang haksatna le zetna tuamtuam tawh, lauhna tuamtuam tawh, minphat nopna tuamtuam tawh Jesu na nusia in na taisan zel phial mah ta se uh leh, Jesu a thawhkik khit vangliatna tawh a nungzuite kiang kilak kik tak ciangin ah, aw, hih Jesu pen keima Honpa hi, keima Honpa hi, ka Gumpa hi, ka Pasian hi cih nakpi takin hong khensatsa un ah, Jesu taisan nawn lo bek tham loin Jesu thu mang in ah van kahna Olive mual panin ah Jerusalem ah hong kiliah, hong kiciah, ciah kik hi ci Topa minthanna tang ta hen. Luka Lai Siangtho sung gen in ah, Sawltak Lai Siangtho sung gen hi. Tua ahih manin ah Mosi in ah Faro mai-ah bang ci, ka Pasian uh ka biak theihna ding un ah ni thum lam paina ah hong paisak hamtang in, tua tengah ka biak kei uh leh hih bangmah in ah Pasian kibia thei lo ding hi a cih tak ciangin ah a ni thum paina mun pen Faro in na phalpak het lo hi. Pasian in ah Mosi tungah thukham a piak ding ma deuh in ah bangci thu gen hiam cih leh, tu zawh a sawt loin kei pen Sinai mual tungah kumsuk ding ka hih manin ah Israel mi khempeuh pen a puan uh kisiansuah uh henla, a pumpi uh kisiansuah uh henla, a lungsim, a pumpi, a nuntakna khempeuh kisiansuah hen. Ni thum ni tak ciang kong pai ding hi ci hi. A ni thum ni in ah van hong mau in ah, kek hong kia in ah, Pasian hong paina ding zia tua bangin ah hong om hi. I Pasian bel lauhuai sam ei. Van hong mau ziahziah sa, Sinai mualpi pen meivom bekbek in tuam cip ta, kek ke ziahziah. Pasian hong pai ding na na hi mawk. A sawt lo in ah Jesu nang le kei la dingin ah, ama Kha Siangtho la ding hong pai ding hi kuan ta ahih manin ah, tu in ah mun tampi takah kek ke ziahziah hi. Thaupite kilawn ziahziah hi. Zinling ziahziah hi. Kialpi tung ziahziah hi. Bang hang? A sawt loin Jesu mualah meitung hong kilang ding hi ta ahih maninah leitungah a lipkhaphuai tampi tak thu a pian pen a sawt loin Jesu hong kilatna ding hang hi. A kiging ciat in Topa'n na hong sem ta hen. Na puan na siangsakna hiam ute naute, na lungsim na siangthosakna hiam? Kisian zuah hun hi. A sawt loin Jesu meitung kilang ding hi. Ni thum ni tak cianginah, aw, tua Pasian hong kumsuk takpi mah inah Pasian inah Israel mite tungah vantung thu, leitung thu, leitung vantungte a zalzia, na khempeuh a piansak zia Mosi tungah thu hilhin thukham 10 hong gelh hi. A ni thum ni khit ciang. Tua mah banginah Pentecost ni inah amaute kipumkhat mahmah in a om laitakinah thakhat thu inah huihpi nung banginah hong nung hi ci a i vei Lai Siangtho simna om hi. Pentecost ni hong tun tak ciangin Jesu thu um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin vantung panin huging khat hong pai a. Halleluiah. Van Pasian vanglian lua mahmah ahih maninah itna tawh na a sep hun om a, a vangliatna tawh na a sep hun om hi ute naute. Amaute in upna khat kipum a omkhopna munah a kamciam hong paisuk tak ciangin bangci huihpi nung bangin hong pai a, melmuhin hong pai nawn loinah hong om hi. Lai Siangtho mun nga a manlang mahmah in hong sim ding hi. Jesu sihna pan thokik a nungzuite a kim laitakinah Thomas zong om, a kim ka cih tak cianah Judas Iscariot lo buang. Johan a lian 20 a neu 22na bang ci hiam cih leh Jesu in amaute lamah a hu sang phei a, Kha Siangtho na sang un ci hi. Jesu inah ama hu a sankhiat pen bangci Kha Siangtho hi. Halleluiah. A Kha Siangtho le Jesu pen a tuamtuak hi peuhmah lo hi. Naute aw, na sang vo. Kha Siangtho na sang un ci hi. Jesu le Kha Siangtho a tuam hi lo hi. Sawltak Paul ute inah mission vei mahmah inah Bethania gamah pai ding a khensat laitak hunah Sawltak a lian 16 a neu 7na bang ci hiam cih leh Jesu Kha Siangtho in Bethania gamah Paulte a pai ding phal lo hi ci hi. Sawltak Paul ute, sawltakte, thu um mite Kha Siangtho a makaih den i cicik bang hiam cih leh Jesu Kha Siangtho ci hi ve aw. Halleluiah. Gen zom lai pak lehang. Sawltak Paul uh pen Rome khua thongkia hi. Thongkia in a nasep nop la tam lua mahmah lai inah Philippi khua mite na nakpi takinah sawltak Paul uh i suahtakna ding thungetsak hi. Philippi lian 1 a neu 19na bang ci hiam cih leh note hong thungetsakna le Jesu Khazih Kha Siangtho huhna tawh suakta ding hing. Jesu Khazih Kha Siangtho huhna tawh ka suakta ding hi. Kha Siangtho le Jesu a tuam hi lo hi. Kha Siangtho ci pen Jesu Kha Siangtho hi. Gen lai pak lehang. Galati lian 4 a neu 6na ah Pasian in ama Tapa Kha Siangtho eite tungah hong pia a, tua in Pasian pen Abba Father, Abba Pa hong cisak thei hi. Kha Siangtho hong tun tak ciangin bangci bang na hong sem ding hiam cinah Jesu in Johan a lian 16 a neu 8, 9, 10, 11na bangci gen hiam cih tak ciang Kha Siangtho inah mawh nei na hih lam uh hong gen ding hi. Mawhna thu hong pulak ding hi ci hi. I pianthak ciang, i pianthak ma deuhin, i pianthak khit ciang ahi zonginah ei pen bangci banga kithei ding. Kei pen mimawh ka hi hi. Mikhial ka hi hi. Jesu i hong tatkhiatna lo tawh kei pen a kigum zo ding ka hi kei. Cih tua mimawh ahih lam hong lak ding pen Kha Siangtho nasepna hi. A nihna bangci, Johan lian 16 a neu 8, 9 ah Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh ding hi ci ahi ve. I sungah Kha Siangtho in ah tua Jesu pen thuman a kicipa hiam, Pasian hi maw hi lo cih pen hong hilh ding hi mawk ahi ve. I sungah in ah tua Jesu hong muh siangsak kei leh, hong tel siangsak kei leh, nih vei lawn a kisam pawlkhat om dingin ka um mawh hi. Ahi zongin Jesu Kha Siangtho in a lawn mite, a theihsak mite thuman thutak cih pen Jesu kua hiam? Hong pai ding kumpipa hiam? Hong pai nai lo hiam? Hong telsak ding hi. A thumna bang na sem ding ci? Kha Siangtho hong tun tak ciang thukhenna thu hong hilh ding hi ci ahi ve. Bang thukhenna thu? Ei le eite khat le khat thukhenna thu hi lo hi. Ei le khat kimawhsak thukhenna zong hi lo hi. Ahi zongin hih leitung a ukpa, khuamial a ukpa Satan tungah Jesu in ah gualzawhna thukhenna thu khen zo, khin zo hi cih pen hong hilh ding hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Ka thugen a tawpna lamah ci leng a ngaihdan nop tuak maw? Ciamnuih kigen man vet lo hi ciam maw? Tawm khong i hilh lo lah i lungnuam lo ve. Pentecost Kha Siangtho i cih pen a tuam hi lo hi. Pasian pen i sungah hong omna a genna hi. Mun khempeuh ah a omna pen Pasian Kha kici hi. Pasian le mite kizopna kikal ah tua kammal bang kizang hiam cih leh Topa cih kammal kizang hi. Bang hang? Kizopna i cianga, makai le silate kikal kizopna, master, Lord a khiatna pen master ahi ve. Vaihawmpa cihna. A ngah tua teng khempeuh pen amah i title hihna, amah i hihna in tua ni tak ciangin min khat bek tawh amah kithei ta dinga, amah pen leitung kumpi ahi lam kithei ding hi. Cihna Zekhariah lian 19 a neu 9na a gen pen tuhun tak ciangin Jesu pen leitung kumpipa hi, vantung kumpipa hi cih a kitheih hunhun nunung ahih manin ah Jesu pen vantung Pasian hi cih i theih tak ciang min khat bek tawh a kitheih hun hong hi ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah hih Pentecost Kha Siangtho a tang a ngah mite in ah tua Kha Siangtho a neih khit tak uh ciangin ah a diakdiak hih nungzui 12te, Matthias ka genna, amaute in ah Jesu i a gen lai, a kikholh lai vua gen thute khempeuh a vek siksek in ah hong thei in ah, hong ciamteh in ah, Kha Siangtho in hilh ahih manin ah a thugentehnate gen hak, a tel hak a sak mahmahnate ahi zongin, tua tak ciang a cidamsak dan, a cidamsak ma deuh a, a kammal lawh dante ahi zongin, Jesu tawh kikholh lai thu khempeuhte, kum thum le a lang thute a vek siksek in ah Kha Siangtho in hilh ahih manin, hih Pentecost Kha Siangtho a ngah mite in hangsan takin ah Jesu thu a gen tak uh ciang, hih Jesu pen ute naute aw, khatvei mah na thah uh ahi. Amah pen si kivui thokik hi. Vangliatna tawh vantungah om khin ta hi a cih tak ciang, mipite le kumpite in ah nakpi takin ah zadah uh in ah, thong sungah koih in ah, satsak in ah, thuneite in ah, hih Nazareth khuami Jesu min tawh thu na gen loh nading khauh takin ah thu kong pia uh a cih tak ciang, Peter-te le sawltakte in bang ci, ka muhsa uh thu le ka zaksa uh thu gen lo thei lo in kawm kei uh ci. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Bang hang? Kha Siangtho in telsak lua ta hi ven. Mosi in ah kum ni sun 40 le zan 40 sungin ah Pasian tung pan thu ngah a, Piancil lai thute, Adam-te tangthute, Noah-te tangthute, Babel tangthute a vek siksekin sun 40 le zan 40 sungin ah Topa in hilh hi. Pentecost ni Kha Siangtho a ngah tak uh ciangin ah Jesu tawh a kikholh lai-a thu haksa a sak khempeuh, a tel zawh loh khempeuh, kum thum le lang sung thu khempeuh pen Kha Siangtho a hilh tak ciangin ah hangsan takin ah Jesu hong ding ngam in ah, hong kipumkhat semsemin bawlsiatna hangin mi tampi tak a lau zong om phial mah ta se leh, tua lauhnate tungah Jesu min tawh hong nungta paisuak inah tuni dongah nang le ken gupkhiatna i ngah theihna tua hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ahi zonginah Kha Siangtho cih pen a ngahte tungah a mite in sai hi cih khat tawm khat hel nuam ing. Khimu thawl, tui thawl, khala hong kiging keng inah nih le thum om hi. A san, a eng, a vom. Tui pen a khala khat bek hi. Sungsuk lehang tui khala khat bek ahi zenzen hang khimu thawl khala bangin a kimu hi. A sante a san bang kimu hi. Kha Siangtho pen khat bek mah hi. Ei thum vevete sung pan tua Kha Siangtho i ngah khit tak cianginah i Kha Siangtho a kilatkhiat dan pen ei tungtawn kilang ahih maninah a kha pen siangtho mah hi. Ahi hang nang tungtawn kei tungtawn tua Kha Siangtho kilangkhia ahih maninah a khasia baih kha a nei om hiang. Thangpai kha a nei om hiang. A nuak hat kha a nei om hiang. A gen hak kha a nei om hiang. I kha neih bang a Kha Siangtho mah hi. A hianga a bawm pen a san a vom a kang hi mawk i cianga a Kha Siangtho a kibat zenzen hang ei tung pana pusuak ahih maninah thum lo tenah hihte nei Kha Siangtho taktak mah hi ding hong cih ciangin kiom hi. Tua ahih man nisimin Kha Siangtho tawh i kidim ding kisam hi hang. Halleluiah. Zu in mi siasak thei ahih man zu dawn kei kham thei, dawn kei unla Kha Siangtho tawh kidim om zo un. Efesa lian 5 neu 18na sungah om hi. I Kha Siangtho pen siangtho a pai lanlan cih bang om lo hi. Nang tungtawninah Kha Siangtho a kidawkkhia hi. Nang a siang kei siang lo deuh ci om lo. Kha Siangtho pen siangtho hi. A nang siangtho lo, kei siangtho lo ahih maninah nisiminah Kha Siangtho tawh i kidim kei leh i gial dawk pahpah hi. I gial dawk pahpah hi. A nuak hat kha a nei honkhat om hiang. Thangpai kha khawng a nei ziauziau honkhat om hiang. Ute naute aw, a piangthak lote sangin a piangthakte Kha Siangtho tawh i kidim ding, nakpi taka thu i nget ding, nakpi taka i kiniamkhiat ding, nakpi taka itna i neih ding kihanthawn huai zaw kan hi. Bang hang? A piangthak lote amah a siasa Satan bangmah cih nuam nawn lo. A hiang nang tungtawninah Satan metdok nuam ahih manin Pasian Kha Siangtho nei mite aw, nakpi takinah i lungsim, i pumpi, i sam, ei a nam tam lua hi ven. I sam, i lukhum, i puanak, i suaikhi, nam tam lua ahih maninah Pasian Kha Siangtho a nei mite i khemawh thawl, i khala a tuamtuam omte pen hoih takinah kikeminah khaici pen man mah a, ahi hang tua khaici pen a lei a kiatna in sai ahih maninah lei hoih a, sorry. Tulai nat gual hong huam ai ciam maw kei zong. Thuman thutak, gospel i cih pen thuman thutak hi. A tuh hi lo hi, a sit hi. Ahi zongin a kiatna in sai hi. Lei hoih a khaici a kiate hoihtak hong dam inah, hong po inah, gah pha inah, tampitak hong pha thei hi. A khaici a sit mah hi. Lungdamna thuman thutak mah hi. Suang laka kiate i bat lohna ding, ling laka kia khaici i bat lohna dinginah Topa Kha Siangtho tuninah mimal khat ciang hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat hanginah puk sawm ngei ken. Mi khat hangin lungdam luat zong sawm ken. Hun nunung ahih maninah Jesu in ama Kha Siangtho a sawt loin hong la ding hita ahih maninah ute naute aw, Pentecost Kha Siangtho i cih pen a siangtho Kha Siangtho hi. A man Kha Siangtho hi. Nang tung panin tua Kha Siangtho bangci paikhiat hiam cih pen Pasian min a thangsak ding, a gam a zaisak semsem dinginah Pentecost Kha Siangtho thupha mimal kim tungah Jesu Khazih min tawh hong tung kimciat ta hen. Amen. Lungdam ei, Kician mahmah.